ang saklingai puilano sini tinene achok phang IPF BJP yakai phanyaro jeng khabai kobai lam sogo IPF TN BJP yakai phanyaro jeng khabai kobai lam sogo Khabangni takukte bukuksong tini South Gokul Nagar BC ni joining program Hariram Shodar para noklao songsajak tini lukukuthumung Tipra Motha ni oro tini joining program o jotoi total 22 family ni 73 voter tini CPIM BJP te IPF ti Yakarwi Tipra Motha o tini ni chimi borok gadal phaika chung borok no chin honorable EM Sports and Youth Affairs tai YTF ni in charge Bob tongo chini block president tongo district president tongo secretary tongo chini central committee ni YTF ni chung jotono je phainai 73 voter 22 family ni borokno chung khabai khubai lamsogo tini ni chimi Tipra Motha ni kaisa part khoroksa adong borok bahaino tini ni chimi chingbai baksa greater Tipra land ni chobao sekangnai him sekangnai nuk songnai nai songnai khoroksa warrior songnai joto tini phainai rok hambai IPF dikhaya BJP hapung khaipheu taphana ang BJP IPF Yakarwi hapung Yakarwi Tipra Motha na hamdagi ang khamsi tini boba garano jugri na phaiga নরকনি আগিনি যে বিজেপি নি সামানি তংমানি যে সব কিছা সব কি বিকাশ মিস কল চাকরি হল মানা মাখান পারারগি sini parado takir maya আবনো নং পয়দুসে ওই তাবো Tipra Motha amna mutsa we ang boba garara hamdagi ang hapun khaiga an family soho বসে বুতার ফাইকা নর sini boda bas parbo sini gram নিন মংখাই osuk de brama গাই নং আগি কোনো পদরতং বিজেপি pot mane ang haino IPF tini hisabe mo misil ke kita saja khlai talagu rang sim cha hanis